Na kakana ra tu i keri. Bau dua na gauna drau bau tovolea na boto. Ia. O yau sa tovolea oti. Vinaka, ni sa bula vinaka, ni mata vinaka mai na dau vakamuria na Vakariba Malamala ena volamata ni Viti FM Facebook. Vakabauti ni o ni bulabula vinaka tiko, taucoko tiko na qaravi itavi. Na ikarua ni wasewase ni Vakariba Malamala ena gauna oqo, me vaka ni se tomani tiko ga oqo na noda vakatatabu na veilakoyaki ena vuku ni mate somidi lailai oqo na korona. Da lesuva tale na vanua a sucu mai kina, e sucu mai o koya ena vanua levu o China, ena dua na loma ni siti o Wuhan, ena dua na kena province, se na kena yasana beka o Hubei. Au na kauta na noda Vakariba Malamala ki na loma ni siti levu oqo. E toka mai kina e dua na turaga, rau vakaveiwatini, rau bula tale tiko ga ena loma ni siti oqo, ni bera na korona, donuya na korona, kei na kena sa malumu sobu yani na korona. Meda na kidavaka na turaga oqo, ka da na kerea vua mera na vakamacalataki ira, na vanua ra cavutu mai kina, kei na nodra lewe ni vale, me rawa ni matata tiko vei keda na noda veitalanoa. Drau sa bula vinaka na veiwatini. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na lewe Viti. Vei kemuni na dau vakatudaliga mai vei na Riba Malamala. Na yacaqu o Eroni, au cavutu mai na koro vakaturaga o Nasoqo. Nasoqo e davo toka e maliwai e Naitasiri, wili tale toka ga e vakalailai ra. Noqu lewe ni vale mai Cakaudrove, Navatu, na koro Drekeniwai. Keirau sa mai voleka ni rua na yabaki qo na neirau mai tu voli qo i Wuhan. Au gole mai vakavuli. Vakavinavinaka vakalevu vei na matanitu o Viti kei na nona veimaliwai vata kei na matanitu o China. Rawa kina ni mai dua na gaunisala au mai tomana kina na noqu vuli torocake ena vanua levu o China. Drau biuta na noda matasawa, drau sa gole yani ena vanua levu qori, e vou ruarua vei kemudrau, na siti lelevu, na draki ni bula, na veimaliwai. Cava soti mada na ka drau calata ena ka drau dau vakayacora se vakayagataka se kania e Viti ka sega soti mai yasana qori? Na neirau gole mai ke, ko dau vakatokai na vosa vakaperitania na culture shock, e. Levu na ka da raica da sa dau nanamaki tu, da na sotava mai Viti. Me vaka na noda veikidavaki vakaveiwekani, na da taubale vakamataka lailai, da vakabula, da veikidavaki. Da taubale tu mada ga e gaunisala, da veiraici vaqo. E tu na ka da rawa ni vakayacora me ra kila kina ni da veikauwaitaki tu, e. E tu na veikauwaitaki e yasana qo, io, sega soti me vaka me da dau raica tu mai Viti, e. Tamata ra qarava ga na nodra itavi, ra saga ga na ka me ra dui bula kina. Na nodra lomaleqataka na nodra bula, bula ni veisiga, kei na bula ni nodra qarava nodra itavi, nodra matavuvale. Vakacava na nomudrau itikotiko? O keirau tiko qo dua na taba vale, taba 29. Na taba vale qo e yacova sara na 32. Ka 29 ni floor keirau tiko kina. Ka lailai sara, o keu na se raica mada na, ko na PRV flat ko era toka mai qo i Raiwai. E, na kena lailai ni loma ni vale. Vasa tu ga ya na tuvaki ni vale ke. Io, me vaka ga ni da gole mai qara vuli, sa da na vosota toka ga. Na vanua cava se soti sa biuti keda kina o ratou na soli scholarship ni neitou vuli, e. Ni cavuti na vanua drau tiko kina qori o Wuhan, me qai cavuti tale na Hubei, vuravura raraba, dua ga na ka ena basika mai na neimami vakasama, na korona. Ni talanoataka mada mai rau Eroni kina Vakariba Malamala kei ira ra sarasara tu mai qo, na tekivu ni gauna e cadra mai kina na mate qo na korona ena vanua qori. Io, me baleta na kena sa mai tekivu i ke na mate qo na korona. E vica na vakanananu era era kauta cake mai na dau vakadidike. Me baleta na vanua e tekivu kina na mate qo na coronavirus. Kila ka sa mataki, tekivu mai e dua na seafood market, na vanua dau volitaki kina era na sasale waitui. Tiko tale e dua tale na vakanananu baleta ni a bucini na mate qo e dua na lab, dua na laboratory qo e Wuhan. Io, na dina ni ka e tiko na mate qo e tekivu dina i Wuhan. Na gauna mai tekivu kina na mate qo, e sega soti sara ni dua e levu na tamata ra kauwai kina. Nanumi ga de dua ga na matetaka. Qai donuya sara tiko ga na gone sereki, gone sereki ni vuli ko na lunar holiday. Na lunar holiday ko na gauna ra na veitosoyaki levu duadua i vuravura ko e vakayacora na tamata, e. Vakabibi ra kai China ko e tu veiyasai. Ko ra lako mai, ko ra lako yani. Qai donuya sara ga na gauna tete mai kina na mate qo. Ya na vuna ko e tete kina vakatotolo sara. Ni dua mada ga na tamata a mai laurai vei koya na mate, a gole i Korea, lai lako lai lotu, na veika kece vaya cakava eso ko, eso, io, a sega tiko ni laurai vei koya na mate. Na gauna sa qai laurai kina vei koya, sa qai lesu, o ratou lesuva lesu tale na veivanua e vakalakova kina. Sa bera, o koya sa vakatetea na mate i Korea kece kece. Ratu Eroni, ni vakamacalataka mada ga vei keimami na mataqali vanua vakacava na seafood market? Ko na seafood market ko e tukuni tiko qo, o koya vaka e dua na vanua ko e volitaki kina na sega wale ga ni seafood, e. O koya na veisasala ni waitui o vakanananutaka e toka i vuravura qo, e vuravura, e loma ni soloa na kece. Na ka kece o rawa ni vakanananutaka e tiko na seafood market qo. Wili tale tiko ga kina so na manumanu ko e vakatokai, dau vakatokai vakaperitania na exotic animals, e. E manumanu, ra manumanu solevu. Wili tale ga kina dua na mataqali beka ko ra dau kania, na gata, na kalavo. O rawa ni vakanananutaka rawa, e ratou rawa ni kania o ratou na ka datou qo. O koya na seafood market qo, vaka ga ni toka mai na Viti FM qori. O koya e toka ga qori, vei qori na FNU qori Samabula. E vakatoka ya na kena yawa mai vei keirau i ke. Na gauna sa tekivu veitakavi kina na mate qo na COVID-19, sa kuruseti vuravura na kena italanoa. Vaivei na vakavakarau e biuta na matanitu qo o China me baleti kemuni ena itovo ni nomuni qaqarauni? Ni se bera ni sauma na taro, au vakavinavinakataka na veika kece e vakayacora na matanitu qo o China ena vuku ga ni nodratou tovolea me ratou taqomaka na lewe ni vanua i China. Na gauna sa tete kina, na ka qai mai cakava na matanitu qo, o koya qai sogota kece vakadua, matai ni sogosogo cakava o koya, sogota kece o koya na border i Wuhan. Na vanua e curu yani kina na tamata, na vanua e curu tani kina i tuba. E ni ka e cakava o koya. Karua ni ka qai cakava o koya, e qai sogota kece o koya na public transport, e. Na basi, na train, na taxi, sogota kece o koya vakadua. Kena ikatolu sa qai sogota o koya kece era na sitoa. Sa qai tiko ga o koya era na sitoa, o koya era vakadonui me ra, io, me ra volivolitaki. Na gauna sa qai kena ikava ni sogo na ratou tataqomaki. O ratou sa qai sogota kece na tamata kece me kakua vakadua ni dua tale na tamata e curu tuba. Sa qai tiko ga o ratou na ovisa, o ratou na cakacaka e valenibula, vata kei ira na dau, o ira na volivolitaki, e. O ira na volivolitaki qo era sa vakayagataki ga na online purchase, e. Na ka mo volia me online kece ga. Na tamata ra qai deliver ga mai, e qai deliver ga mai vei na vanua o tiko kina, vata kei na ka kece o vinakata, sa caka ga online. Lai wili kina na kena sa tekivu na vuli, caka na vuli online, io. Kena ibalebale ni sa caka ya na lockdown, e? E vaivei beka na draki ni noda loka tu ga vakadua kei na balavu ni gauna a caka tu kina. Ia, da dau vakasamataka o ira na dau curu i valeniveivesu, e. Tiko na, ko ra dau tiko na, ko ra curu vei na cell, so na tiko na cell block, sa qai tiko ko ra na solitary confinement. E veivakatoka sara tu ga ya na kena affect-taka na nomu vakasama, na nomu ituvaki ni bula. Baleta ni o sa raica wale tu ga na ratou na lalaga, sa na mawi, sa na matau, o rai cake, o rai vakababa. E sega ni dua na ka vou e tao rawa kina matamu, e. Tekivu na gauna sa tekivu kina na lockdown, e vou sara ga vei keirau, e vou sara ga vei keitou na gone ni Viti ko ratou tiko voli qo, na ka qo na lockdown, e. Baleta o keda li ni noda vale, na compound da tu kina, e ka levu kece tu ga, e. E, o sa rawa ni o gaga tu sa dua o lai vakabula tu vei nei se vei momo se vei cei soti, e. Io ke sa sega sara. Na gauna mada ga e o lai taura mai kina na ka o deliver-taki mai online, o koya e biuta ga e dua na vatavata, o iko qai lai kauta ga mai kina. E sega ni rawa mada ga ni drau veiraici, e sega ni rawa ni drau veiraici se cava. O koya sa biuta ga mai na itukutuku vei na nomu talevoni, na vanua qo mo na pick-taki, mo na tomika kina na yaya ko sa vaka mai ya. Na gauna kece o lako i tuba o ubi iko vaka tu mo dara nomu mask. Io, o sa lesu mai, o vanataka na hand sanitizer, o keirau na ka keirau dau cakava na gauna o lai kauta mai kina na ka, lesu mai na isulu na ka kece a biu kece na me sava. Sili sara ga na tamata qai on tale i loma ni vale. Na gauna ma sa mai yala kina na lockdown, ko na 8 ni Epereli. Mai cava na lockdown. Io, vei keitou na tiko na vei community eso. Na yacana ni sa mai yala na lockdown ya. E keimami se bera sara ga ni dua na vakatarai na veitosoyaki. Se bera sara ga ni o rawa ni o toso i tuba. Sa qai mai yaco na macawa sa oti, koya me keimami sa qai test. Tamata kece yadudua e test. Na 11 na milioni tamata tu qo i Wuhan, era test kece. Na nodratou sega ni vinakata o ratou na matanitu i Wuhan, me dua na second phase, e karua ni phase ni mate veitauvi qo. Oti e 130 na siga, keirau sa qai lako tale tu i tuba vakaveiwatini. Sa viavia vula vavinaka na nomudrau loka toka ga i vale. Io. Dou vakacaca beka e vica na gone ni Viti dou drau bau kila ni ra tiko tale ga i Wuhan? E tiko, raica na gauna qo e keitou lewe 13 taucoko na e vuli toka qo i Wuhan, e. Na gauna qo e sa qai voto ga qo e walu na gone ni Viti ra tiko qo. Mai na walu na gone ni Viti ko ra tiko qo, e ratou lewe va, o ratou mai na Navy, e. O ratou vuli tiko na Naval University of Engineering. O yau vata kei noqu lewe ni vale, vata kei dua tale na marama ni Solomoni, vata kei dua na wekadatou ni Idia, toka voli qo i Wuhan. Na isoqosoqo levu kei vuravura na WHO, dua na ka na nodratou vaqoroqoroya na matanitu o China ena kalawa eratou tuvana kei na veika ratou cakava me baleta na kena sagai me tarovi na mate qo, dina ni toso cake totolo sara na iwiliwili. Bau cava soti tu na ivakarau ni veitalanoa era bau tukuna me baleta na totolo ni veiqaravi e solia qori na matanitu o China? Io, e vuqa sara na ka e mai vakayacora na matanitu qo o China ko e veivakurabuitaki. Dua na ka na nodratou vakaduria e vica na valenibula. E dua na valenibula, ko e rawa ni qaravi kina vei 2000 vakacaca na tamata, o ratou vakaduria ga e loma ni 10 na siga. Na kena, nodratou vakaduria na ka qo, na kena kau mai na veivuniwai na nasi ko ra tu veiyasai China, ko ra mai qarava ira na tauvimate. Tiko mada ga ko na valenibula ko e tara. Sa qai tiko ira na vei convention center, vanua ni qito, na gymnasium. O ratou sa qai vukica me dua na makeshift hospital, e. O sa qai wasei na tamata na vatagedegede ni mate ko e tiko vei koya. Ke sega soti sara ni bibi na mate tiko vei iko, tiko ga na valenibula o sa na kau kina. Ke sa yacova yani na vanua o na sa kilai, o sa na vakaleqai nomu bula, tiko tani ga na vanua o na kau kina. O ratou sa qai wasea vaqo, o ratou na lewe ni, o ratou na vuniwai ka ra veiqaravi tiko vei na veivalenibula oqo, e. Au vakabauta eda na rawa ni levu na matanitu e so e veiyasai vuravura oqo era rawa ni vuli mai kina. Vulica, dina ni o na sega ni taura taucoko na ka mo qai vakayacora nomu matanitu vei na nomu vanua. Io, e so na ka, e levu na ka o na rawa ni raica rawa. Mo rawa ni kauta yani vei na, mo kauta vata kei keda me da rawa ni vakayacora na dui vanua, e. Ni levu na matanitu era dusi China yani, sega vakadua ni ratou dusi lesu na matanitu o China, ratou saga mada ga me ratou tuvana na veituvatuva eso me ra bula ka maroroi kina o ira na lewe ni vanua oqori. Na nomudou vanua oqori mai Wuhan, ena gauna oqo ni sa malumu sobu na iwiliwili, raica ni sa levu na veilakoyaki, levu tale ga na soqo sa vakatekivu me ra babasiki mai na kena marautaki. Vakaevei tu na bula mai Wuhan ena gauna oqo? Na gauna oqo, na bula i Wuhan qo me vaka me sa normal, e? Ia, na tamata e se ra ririko tiko ga. O gole i tuba, o se dara tiko ga nomu mask. Na gauna o raica kina ni dua e sega ni vakamask, vaka o raici sobu, vaka o mata ni tamata vaka e cudruvi iko se cava, e. Io, na veivanua kece o lakova na gauna oqo, o mo na vakamask tiko. Kena ikarua, na gauna o curu kina i tuba, e sa soli vei iko dua na code. Mo na scan-taka na veivanua kece o lako kina, curu i tuba, o scan na code, o qai online, e sa tukuni kina ni o sa curu i tuba. Sa o lako vodo dua na taxi, o scan-taka na taxi qai o vodo. Ke se vodo basi, o scan-taka na code, qai o vodo basi. Se curu dua na sitoa, o scan na code, qai curu na sitoa. Na ka e, na vuna na ratou cakava tiko kina ko ratou na matanitu qo. Baleta ke mani dua na gauna e dua tale na tamata e tauvimate se na mate dewa qo, o ratou a rawa sara, rawarawa sara mo ratou track-taka, mo ratou raica lesu na veivanua vakalakova. Sega ni me baleta ga ni o, io, baleta ni o sa raica ratou, ratou raica ratou na digital footprint, e. Ko ratou tukuna tu na digital footprint na nomu veitosoyaki. Ko na vuna ya, sega tale ni o mo digia se o cakava se sega. Ke o sa via toso i tuba, o sa na vakayacora sara ga vaka kina. Vei ira ga na sarasara tiko mai, dua na itukutuku o na gadreva mo na vakadewataka vei ira? Au raica toka na kena sa matai ni kisi mai Viti. Kena mai vakadavori na curfew, na kena vakatatabo ni veitosoyaki. Kena veika eso koya mai vakadavora na noda matanitu. Levu sara na tamata ra koya ra mai coko kina kena curfew, koya ra nodra vorota na lawa, e. Na gauna ni leqa, au dau tukuna tu, e dua na ka vinaka duadua me da vakamuria na lewa koya sa vakadavora mai na matanitu, e. Ia na dua na ka koya au qoroya vakalevu vei na matanitu qo o China. Na kena sa dua ga mai na domo. Rogo ga e dua na domo, kena davo ga mai dua na vakatulewa, tamata kece sa, e sega ni, era sega ni vakabekataka tale na kena, na ituvatuva ko ra biu mai, sa ra vakamuria kece ga yani, baleta ni ra vinakata me ra bula. Na kakana ra tu i keri, bau dua na gauna drau bau tovolea na boto. Ia. O yau sa tovolea oti. E kanakana tu ga vakatoa. O koya me ka vinaka ga me tabu. Io, o koya o asilika sa sega tu ga. Ni dua na vale kana, dua na vale kana ke buka tu gole kina. Sa tu ga vaqo na lewe ni manumanu, ko ra tuvutuvu tu vaqo, e, ko se bera tu ni saqa, se ra droka. O na vuaka, na ika, na cava soti. Qai sau sara vaqo, A tu kina na boto. Na kena ko koya, sega sara mada ga ni takosova koya na vanua ya. Sa kua ga, sa kua ga. Vakacava na gata? Io, na gata au sa tovolea oti tale ga, au sa saga kece meu tovolea kece na mataqali manumanu ra tu ke. Yalovinaka, qai vatinitini ga na beka. Io, qori e tu ga mai Viti, qori e sega ni dua na kena leqa. Isa, vinaka vakalevu sara na nomudrau solia nomudrau gauna, mudrau vakaitavi tiko na wase ni gauna ni Vakariba Malamala. Kalougata nomudrau sasaga kei na nomudrau sasaga vakavuli ena vuku ni nomudrau biu vanua, mudrau lai saga koroi mai ena matanitu qori o China. Vinaka tale ga vakalevu na sarasara tiko mai na Vakariba Malamala vei kemuni na lewe i Viti. Kalougata saka na bula, ni sa moce mada. Dua tale na ka tu i keri o nanuma me na vakaraitaki baleti ira na tu qo i Viti. Au sa via lako yani Viti.